Hello. Hello. Oh, hello. Oh, pu ik tha te. Neli hiri Dhaneswar Bey, Bangalore Karbi Society pen. Oh, pu ik tha te ik. Aphan ilitum kachingki si. Oh. Lasi, hala, nanglimen koson ante? Nelimen Kajol. Kajol, nangli kur ke? Singnarpi. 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 Lapen hala nangli chor amen abang ke? Monsing Rongpi. Monsing Rongpi di. Nanglitum osomar abang ko-an lo, osomar inut di? Osomar inut. Ningkan isi ra ipharik lo. Non abang ke hala koson ante bepi amen abang nangchok kachui abepi amen abang? Bina Beypi. Bina Beypi di. Nanglitum arong konat pu ha? 2 nong Borjaroni, Biswanath Chariali district. Ante hala a-osopi abang ke? Diphu Langmili Kro arong. Langmili Kro arong di. Lasi hala nelitum ta chingvailo, lasi nelitum ahin pen kopilo nangcherapdun nangli nangpu keto. Neli nanglitum ahin me nangcherapdun nangji ke la-an avelo, nangripi ra nangpalongpi tha pu ajarlo. Nangpalongpi pen hem nangthon thu nangpo lason lo bodi. Lason iklo. Nanglitum FIR abang kuri dam iklo kadi? Nelitum mane missing case kuri dam iklo. Missing case. Neliphan, neli FIR pen register ikji pulo, ke nangkipu register ke non ke register seta non le register det pute. Bikoklo la amonit longle tiktak ke register longlelo pusi neliphan nangkipudun. Pe case pending ikver, pe case pending ver pu lasi register nangnelo, mo amonit longdet le nangvi aling vinoi pusi neliphan nangkipudun. Matha nangnelo pai labang ke nelitum ta nangrapdunpo pusi neliphan nangkipudun he. Lasi, non abang ke, nangli ahin pen abang nelitum aphan achiningri abang ke nangpo. Nangripisi, nangripisi hem nangpathai nangpo. Pu alam abang. Hem. Nanglitum nangripi ra thana nangpathai nangpo ti. Latum aphan mat lapu nangkeloi phorot ke latum kevang ik-elo mati. Kalang lo. Police arideng pen pek te latum ke hem nangle ik-elo mati. Kalang lo. Lasi, nanglitum kachebohong pen ne do ma lo? Non ke lapu-an ikvelo ti, la longle alam pen iklo ti che, achebohong ta thekpik kali, chipu sai sai anvet. Lalo hem isi, ene lapu hem isi achetor ko cholo. Lapen anso, pen anso angbong ke do ikve, do iklo ke lahai ke nangli ta chini iklo ke. Kalang lo, kalang lo. Nanglitum nangning kachehang, kachedok tong, kachedo ma, mate hem asor Kali, kali, kali. Nelitum ning kachehang si kache-en si kachedok. Si ning kachedok si kache-en kachedo. Alang, lason iklo mane alang aphrang ta Bangalore si kedo mati di. Neli ke anut kaprek pensi kechingkilo, anke laso angbong alang si nanglutdun si nangle nangdode te chepathilotji dak ma chonbom pi pu lason neliphan mane, lason pen iklo ti nangpu iklo, anke lasi neli abang accept dunsi nelitum chingki ning chedok chehang pame si nelitum kache-en kachedolo. Ta mane, halaso ta nangliphan blackmail nangkuri si nangliphan nangke-en lason system lo. Non abang pulo pon nangliphan nangtirok ason lo mati di. Non ke nangtirok ason lo. Lahelo ti, ilitum ariso korjang atum aphan lahelo. Kachipujai. Anke nelitum aphan, anke neliphan nangvandet ajadet ta neliphan, kom le neliphan pine, blackmail nangkuri ik-e lang. Eson bak te nangpai nangpo hem poisa chehang damvoi po, nangpachehang dam ikpo, nanghang damde long damde te katjuiji pu neliphan nangkipuji. Nangli lahai alam hala nanglipo nanglipei atum anta chethanlo ma? Nelipei aphan ta chethan, nelipei abang ke neli inutvet onglo, hem ingsamri kong-er pen bihek lo. Neli ke, neli ning ke-oi si choi thekthe, jun ik thekthe lo, mane kam hajar cheklem ik thekthe lo, lasi nelipei nelitum along nangdodun ik kok he. Iman. Non bai nangliphan si nangtithu lo. Non abang ke neliphan si nangti thurok ajar lo. Ante non atu nangli phone kachingki ke nangliphan pilo nangpu? Neliphan nangpu ke ajat ta nangpu-iklo, neli konatsi do pulo, Bangalore si do pu ajar lo, konatsi do pulo. Tin factory? Tin factory lapen penap abang ke Banaswari dampo. Penap ke Banaswari damji pu. Neliphan alangli nangchethan kali ha, Banaswari penap damji pu ke hala a manager si nangkethan, neliphan penap vangji pusi kipu Monsing pu. Hala Lakshman abang ke manager lo kadi? Lakshmi, Lakshmi. Lakshmi. Bang nangkesen pusi neli ta komat nang forward ik phit pulo. Okay. Latum dorapet mane arleng dolang ma mate avelo ma? Arleng ladak, arleng hala pu nelitum arong pen keklem adung arai kedo he seta alo chini alnam bar ave neli lo. Seta alangtum klem raprap along ke number kedo hala mane ajirpo inut reng ik he. Parok ik he. Parok a number do neli lo. To, la na thala. Hiri, ta mane mama nangliphan blackmail nangkori ma nangliphan nangtirok system lo kadi. Lapen ta la a-osopi pen ta nangli chingki long ma, pilo a-osopi bai ke? A-osopi pen non abang ke chingki longle, aphrang la katrap re ako neli chingki long neli pu. Chingki deri lake nang ta nangpenan nangso, nangsomar do, nangsomar si hanta chijinso se ma pulo neli kipu. Anke alang abang chingki kelo pulo neliphan nangkithak. Sarpimar lo kadi hala ta? Sarpimar asomar abang ko-an lo, hala? Asomar, pinso asomar angse pu bahaini pu, inut abang ke 15 bosor, inut abang ke 10 bosor lo pu. Anke asomar therui pita. Anke neliphan ke lapu phone pen nangchingki bom si messenger pen ke ne hem asor pen si chingki bom ajar lo. Aso hu. Anke ne bang dun joi joi si ne hem asor a phone si jok pulang lo. Ante lake komat pen si chingki lo pulo neli pothai thu poi thak lo sor lo so ha. Anke lata neliphan nangpachorai lang. Kali pu. Anke upai ave ong ma neli social media along si post det lo la sor lo so ha. Social media along si post det lo anke ahem asor pen neli chingki long lo. Chingki ahem asor bai pilo ante pu ke arloso penan abang ke? Arloso ahut, arloso penan ave pu, a-ik atum pen abang si neli chingki long. Pilo anke a-ik atum pen abang chingki long lo, anke neli than lo lason, lason pu. Chingki lason, nangchethan ik tha, chibujai ik tha, nangli nephan pu neli abang pulo. Anke a-ik abang diya nangchohang iklo neliphan. Nang a-ik diya amen chini ma? Pi ha? A-ik amen lo pilo? A-ik amen neli chini ik-e, neli cho-arju ik-e. Apisar aso, asopo pulone, pilone neli ta chinidun parpe la-an. Anke to diya nangchohang lo, lapu, lapu, bachingki longle lo pulo. Anke arloso abang neliphan nangkipu sala, la-an nangkapatherak tho nangphan te nangpathiji ta ho maya nanglo po nangpachoboche long pameme tho neliphan nangkipu. Nangson hole nangpenan, kalite nang, tho neliphan nangkipu. Lason neliphan dom nangkipi. Anke ingsam riri, ingsam riri, ingsam riri si, anke lapu abang pen si messenger along si hala Robison Rongpi pu hala atum aphan si chingki bom si, neli so hem so aphan nang call pitha lason pitha pu. Kipu. Anke lason pen si ako chingki thuik det lo non abang ke. Neliphan neli la social media along post iklo anke si hala kopine hala Robison abang, laso arloso kachingki le lake ho, pusi neliphan a details nangpathai ik det ajar lo. Anke laso abang si nanglitum a number ta nangkipi. Aphrang pen lo bo, ante nanglitum kachini ke, aphrang pen ta la ta, laphan ta pilo, warning pilo, laphan ta warning pilo seta Karbi jut, Karbi jut pilo. Aphrang pen ta neli laphan ta warning pilo, laphan ta warning pilo. La chiklo ejon aphrang la February chiklo neli banghini aphan ta warning piklo. February 5 tarik arni banghini aphan ta neli warning piklo. February 5 tarik warning pikdet, anke 8, 10 tarik, 10, 11 tarik kolam neli ahem asor pen ta chingki ik long si ahem asor aphan ta neli than pare ik longlo. Sitame latum arju ik thekthedet ajar lo, non ke neli lason kesung ik nanglo. Non ba na, nangliphan si nangti ro kasun lo. Papa, what? Lasi non nelitum phale pen ma, nelitum aphan achuningri abang ke nangcherapdun nangji pu system lo. Nangcherapdun nangji pu system lo. Nangcherapdun nang ya system le long cherapdun nangvek nangpo ti. Karbi hijan pura chinghon ra. To, to. Nanglitum aphan ning nangchethe pensi nanglitum number kachuri kachuri si neli nangke call iklo. Komane malong pulo ne pine ta hala aphan ta neli call iklo. Hala ke, alangli ke hadak avelo pu. Lapu dam deri mun mun. Bu pade, bu pade. Nangliphan si nangjinso melo, nangliphan si nangtiro, mano nama. Lahelo ti neli Karbi atum lahelo, che ekdom kacharli nangji kachethan nangji athai dopik la. Kachipujai nangji athai dopik la. Pik lo lam aphan arju ik-e. Non neliphan phone nangchingki ta vangvelo neke, sarpimar aphan kevan tanglok lo ketherak re ma, pusi neliphan nangkethak. Lasi neli pudun lang therak duk le punte pisi nang lason chomatha nanglang. Lalo. Tangte nelitum ta nangcherapdun neliphan sesta pu hadi. Nelitum ke hala ta FIR alo ke na, nang ikji ma? FIR alo abangke nangpathai ke ne sani ni, athema si record a-system lo, athema nangli dede ke phone nelitum ke kacherapdun long ta do-olo. Along along lo kacherapdun ta. Lasi isi record abang ave pulote mo ilitum ahiri ba, Karbi Anglong ahiri pusita, a-state along pusita isi record abang avedetpo. Record ave pulote bang ba minister atum ba Tuliram sir ba CEM atum pusita. Athema hajat puno ilitum aphan nangkerai nang ke alanglitum si nangkerai nang mati di. Ba rat aso, rat aso ke ilitum ke alanglitum aso ason lo mati di. Alanglitum si ilitum aphan nangkerai nang. Alanglitum along record damde, alanglitum along information, lahai hui information damde pulote social media ba social media le hai. Labang social media lo sita social media choli, legally jitu information alanglitum along damde pulote lasonsi kapangkre abangke, kapangkre abangke mo non phit phit sita dokokpo. Lasi nangli pasoda pangla FIR abangke complete kuri dano. Ene ta amonit ke hadak Bangalore si dolo puno, amonit ke Bangalore si dolo puno, nanglitum hadak sita neliphan FIR number nangpivek nangno. Labangke kenangsot lo, nohole te lasi Arleng ke thetum nangchini-indedet, lahai jitu locally jitu ilitum kepho alam abangke Arleng ke thetum abang nangchini-indedet, amatsi non pu non benda kacheplang hai abang dokoklo. Ako cheplang bomlo lapusi. Ako mo future ta chibujai thekthe ba nangbujaidun abang ave pulote lapusi cheplang bompo. Non nangli ba kephotang atum anta melo. Lasi mo aphan ke jate papho pheji, badu aphanta papho pheji lahai lo pulote ilitum lahai FIR abangke kenangsot lo. Si record abangke kachibi abangke kenangsot lo. Record bibe pulote bang Arleng kethe atum ke, Arleng kethe atum ke lahai hui alam nangchini-indetlo. Oh, Lalo. Laso kiju alam le. Lasi nangli ta nangning cheber thip pen lasi FIR abang kuri non. FIR abang kuri non, FIR kuri ra. Ada sa atum FIR number ra pu alanglitum nangpiji. Lasi FIR kuri ra. Laso FIR abang nangpathai non. Nelitum aphan. So te nelitum abang cherapdunpo hadi. Alangli jitu nangli kipu ateng abangke labangke hiri la tin factory abangke la KR Puram area lo hadi apuri ko. KR Puram area lo ba Mahadevpura, KR Puram railway station, nohole Whitefield a-side lo apuri po, chinilo hai. Lapen jitu Banaswari pu abangke lapu Kalyan Nagar a-side si apuri po la ke, tin factory pen Banaswari ke kom se kom 4-5 kilometer si do ke dopo. Banaswari pu abang kali bo. Banasthali pu ne, Banasthali pulo ne abang. Lalo Banaswari pu. Banaswari. Banaswari lo. Lasi Banaswari halaso, lahai alom lama, amonit atum ke ladak Banaswari alom lama ti kam klempo. Neliphan mane hala asar aphan ta neli ka-call si arju-iklo he patumi ho. Ta. Sir, hadak ni Monsing pu mati neli hem asor amen ke. Monsing vang ma Bangalore pulo. Nanglele lang vangve pulo. Pi apot pulo neliphan arjulun ko neli abang than-iklo, hem pen kat-ik jui ti Bangalore kevang-ik pusi non anta thang khobor ta ave, phone switch off-ik ver pu ajatlo neli kethan he. Anke asar abang nangkethak. Konatsi dampo, halaso arloso alongsi dampo pu ajat lo asar abang photok ke lapusi nangthak-ikdet ajat lo neliphan. Asar chini. Lasi neli abang ke asurit thudetlo, are, kopusi asar le lapu ke nangkethak thun thudetlo ma pulo. Anke neliphan mo aphi nang call po to pu. Anke neliphan nangkipu longle kejor, longle nangpajor longle pute. Kopisi pajor longledet, pajor longji pu neliphan nangkipu thu. Anke lasi neli thanlo, are sar, longle le bondhok kepitang alongle le, ako achisvet alongle le, chethak ta chethak thelang le korte pen ta kopusi kejorpo mati pulote neli abang ta. Ako oso ta do, oso aphan ta kenangkok imo, aphi kopi si sak ta kevangpo nele pulo neli abang ke. Amatsi asar abang mo aphi nang call po to pusi nangthan-ikpetlo. Ante, Yuli, hala, ante, mo pen kachingki ahut ke la oso alam pudunlo ma, la oso aphan kosonsi kelangpo, henten pu pudunlo ma? Neli pulo oso aphan chijinso se ma pulo nangthak-ik-e do-ik joi. Oso nangnelo ma pulo nangthak-ik-e do-ik joi. Neli pulo hem along longle phelang rit ajat ta, echet ta humpurti pen ne nangnelo ma pulo nangthak-ik-e do-ik joi. Nangthak-ik-e do-ik joi diti. Jong to he ardi. To nelitum ta chingvai lang hadi, to nangcherap un nai pu, nangchiningrilo po nelitum ta nangcherap un, an nangcherap un pu hadi. Nanglitum pen nangchingki-ik longsi asapso ning the-ik muchot lima ik. Choi, choi ta. Nelitum hiri lang hadi. Nelitum ta chingvaipo, lapen nangliphan nangthanthupo de. Ta, dome thakme ta.